Mae'r moch hyn nawr, mae torred mod, maen nhw'n dlan newid cael ei 6 wythnos oed. Mae'n amser i ni nawr i dynnu nhw bant oddi ar i mam nhw. Dwi ddim y peth neitha i wneud fel o ran ni, dwi ddim y hoff part o job o bell ffordd. Ond mae rhaid wneud e, achos heb ni bydde mod ddim yn gallu dod yn ffrwythlon eto a gallu derbyn had oddi ar y badd. Mae rhaid bod moch dyw hwch dydw i ddim yn gallu sefyll i'r badd os bod rhywbeth dal i signoi. So yr unig ffordd i gael ei nôl i fod yn ffrwythlon eto yw i stopo y moch bach rhag signo'r llath oddi ar ei. So mae 6 wythnos yn oedran bach neis i'n teimlo. Mae'r moch yn nawr yn mynd lan i fod mas tu fas mewn paddock, ble bydden nhw'n cael eu magu fyny mas tu fas, tan bod nhw'n barod i cael eu prosesu. Ond ie, bydd yr hanner awr nesaf yn lot o sport mewn siŵr sy'n gwahanu y moch bach oddi ar ei mam, achos mae'r fam yn gallu fod yn protective iawn o'r rai bach, chi'n deall ni. Ond ie, gobeithio ni'n dysgu o'n profiadau ni. Ond ie, pob lwc i ni. Wel, i gymharu at tro diwetha, oedd hwnna'n lwyddiant ysgubol. Tro diwetha, wnaethon ni dreial tynnu nhw mas tu fas. A wedd yn amlwg greddf yr hwch, greddf mod yn ormod, a wedd i moyn mynd i ôl nhw, wedd ddim electric fence yn ddigon cryf. Ond fan hyn nawr, lot llai stressful iddi hi a i ni, dwi'n meddwl. Lle lan ar ein mas tu fas nawr, lleia fydden nhw mewn yr trailer y gorech, ma'n wytha mawr. So lan a ni a nhw, a ni'n gobeithio tago nhw nawr hefyd, a wyrmo nhw i gyd mewn un, a gewch chi weld wedyn y set-ups da ni lan yn y parc. Mae hwn yn jobyn go swnllyd. Ni wedi dysgu to o brofiad, ni fynycha weithiau yn tago nhw cyn bod nhw'n mynd i'r lladd-dy. Ond ni wedi dysgu nawr, falle bod e'n well tago nhw yn llai. So ni roi shot arna nawr, bydd rei siŵr o golli tags, ond o leia mae'n llai o waith wedyn pan bydden nhw'n fwy ac yn gryfach. So ni'n rhaid bennu y bopeth fan hyn nawr, wyrmo a tago. Ar gyfer tago moch, mae eisiau un tag yn ei cluster nhw. Chi hefyd yn gallu defnyddio tattoos ar y slap mark tags yn ni'n defnyddio. Jyst rhoi un tag yn un o'r cluster, bydd hwnna dan oed i ni ar gyfer pan byddwn nhw'n mynd i'r lladd-dy. Sy'n un o'r rhaid i chi gael rhifau unigol, chi gallu gwneud e just batch. Fi'n nodro'r rhaid gyda rhifau unigol, just achos mae'n haws. Fi'n licio gallu fel trwyso nhw trwyddo. Iawn, tra bod ni wrthi'n arden, ni'n mynd i wyrmo'r moch cyn bod nhw'n mynd i cartre newi. Be ni'n iwso gen? Ni'n iwso pan am eca fi, sydd ar gyfer defnyddio ar gyfer llyngyr. Iwso pob fath o stoc, ond ar gyfer pwrpas yna ni, yn defnyddio ar gyfer y moch. So os byddai llyngyr gyda nhw, parasite yw e, so byddai gen yn defnyddio'r maith, byddai'r moch yn y bwyta, byddai nhw ddim yn rhoi arno pwysau fel dylse nhw, a byddai gen achosi afiechyd ar gyfer y moch. So pwrpas o'n nhw i lleihau bod nhw ddim yn mynd i cael llyngyr. So, mae'r moch bach i gyd lan fan hyn nawr. Maen nhw wedi wyrmo, wedi tago, a maen nhw'n setlo yn di cynefin bach newydd. So ni wedi ffenso hwn yn ddiweddar gyda fencing tyn bach yn gryfach, jyst achos llynau o'n i'n iwso electric fence. A i weid y gwir, wedi nhw'n jengyd, dreulio ni lot yn amser yn chwilio moch bach, yn hytrach na bod nhw mewn un man, oedd yn bach o bryder. Felly ni'n gobeithio nawr bydd y system hyn yn bach yn gryfach, bydd yn haws trin nhw, falle haws llwytho ac yn y blaen. Ond maen nhw lot y pysach tu fas, ni'n joio nhw tu fas. Jyst gobeithio bod y fori bydd 8 moch i bach ma, a bod ddim Great Escape wedi bod.